wszystkie konie w maszynie startowej. I gonitwa się rozpoczęła. Ładnie złapał start Slimek i poprowadził, ale nie za mocnym tempem. Bez problemu Akcent Karo go teraz wyprzedził. Akcent Karo, Slimek, dalej Smashing Holydown, Scotty i na ostatnim miejscu Mapman, ale bez straty. Wszystkie konie galopują w grupie razem. Wstrzymywany przez jeźdźca Smashing i tak wyprowadza go na prowadzenie. Drugie miejsce zajmuje w tej chwili Akcent Karo, dalej Slimek, Holydown, Scotty i na ostatnim miejscu Mapman. Do celownika jeszcze jakieś 1300 metrów. Bardzo blisko siebie i nie za mocnym, łagodnie mówiąc, tempem. Smashing, Akcent Karo przy kanacie, Slimek na trzecim miejscu, dalej Holydown, Scotty i na ostatnim miejscu wysyłany od dłuższego czasu Mapman. Konie na łuku, 900 metrów do celownika. Slimek znalazł sobie drogę przy kanacie i bardzo ładnie tutaj wyskoczył na prowadzenie. Na miejscu drugim Smashing. Slimek, Smashing razem, za nimi Akcent Karo, Scotty, odpada Holydown i ostatni jest Mapman. Mapman teraz troszkę przyspieszył i będzie szukał sobie miejsca, no może nie przy kanacie, ale troszkę skracając sobie drogę po łuku. Smashing na prowadzeniu, Slimek dostaje baty, te dwa konie na prowadzeniu. Finiszuje Scotty oraz Akcent Karo. Smashing kontra Scotty. Smashing pierwszy, Scotty na miejscu drugim, reszta koni daleko. I za chwilę będzie celownik. Smashing powiększa przewagę. Druga dość stylowa wygrana, też moim zdaniem łatwa. Na drugim miejscu Scotty, dalej Slimek, czwarty Akcent Karo, piąty Mapman i na ostatnim miejscu Holydown.